Социалон хызӕгты адӕм быцӕу кӕнынц, адӕмы хӕзнайыл нымад Дӕргъӕвсы некрополмӕ бацӕуынӕн ӕхца куыд хъуамӕ фидой, зӕгъгӕ. Ацы архитектурон ӕмӕ историон комплекс нӕ республикӕйы Национ музеймӕ кӕй хауы, уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Уӕдӕ дзы бацӕуӕггаг мысайнаг ныууадзын кӕй хъӕуы, уыцы фӕтк дӕр абон нӕ фӕзынд. Билеты аргъ у 100 сомы. Кӕмӕндӕрты йӕм лӕвар бацӕуыны бар дӕр ис. Темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ. 95 мыггаджы зӕппадзы цыппӕрдӕсӕм-ӕстдӕсӕм ӕнустӕй ацы историон-архитектурон комплексы кой ӕгас дунейыл дӕр айхъуыст. Ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ зӕххы къорийы алы кӕрӕттӕй йӕм туристтӕ фенынмӕ ссӕуынц. Ацы бынаты мӕ фӕнды фылдӕр бон арвитын, цас фӕнд кодтон, уымӕй. Ӕз интернеты бакастӕн Дыгургом, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ ацы зӕппадзты тыххӕй, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, мӕхи цӕстӕй фенын мын сӕ кӕй бантыст, уый. Астӕуккаг ӕнусы цыма дӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ацы диссаджы бынат. 100 сомы билетӕн мӕм зынаргъ нӕ фӕкаст. Ахӕм музей фенынӕн уый бӕрзонд аргъ ӕппындӕр нӕу, ис ӕй балхӕнӕн. Дӕргъӕвсы зӕппӕдзтӕм бацӕуынӕн фидын кӕй хъӕуы, уый республикӕйы цӕрджытӕй кӕцыдӕртӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Социалон хызӕгты бирӕтӕ ацы фарстайы тыххӕй фӕбыцӕу сты. Ӕвдайӕм азтӕй фӕстӕмӕ ацы культурӕйы цыртдзӕвӕн нымад ӕрцыд гом арвы бын музейыл. Бацӕуӕггаг мысайнаг ныууадзыны хабар абоны хъуыддаг нӕу, фӕлӕ 100 сомӕй билет ӕлхӕнын бирӕты нӕ фӕнды. Комплекс нымад у Цӕгат Ирыстоны Национ музейы филиалыл. Йӕ директор Къубалты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хца хардзгонд ӕрцӕуынц филиалы кусджыты мыздыл. Цы фӕрӕзтӕ ма дзы баззайынц уымӕй уӕлдай, уыдонӕй та саив кӕнынц историон уӕлмӕрд. Билет у 100 сомы. 100 соммӕ сын, значит, равдисынц некрополы территори, обход, лекци сын баксынц, стӕй ис нӕ музей ӕмӕ музей дӕр фенынц. Уый уыцы хцамӕ хауы. Уыцы хца цӕуынц, значит, ис нӕм кусджытӕ уым, ис нӕм заведующий, ис нӕм смотрительтӕ, ис нӕм кассир, ис нӕм сторож, ис нӕм дворник. Уыдонӕн цӕуы уыцы хца сӕ зарплатӕмӕ. Хорз бӕттӕ куы вӕййы, мӕнӕ сӕрдыгон адӕм вӕййы бирӕ туристтӕ, ӕмӕ дзы цы фӕрӕзтӕ баззайа, уыдонӕй, значит, цыдӕр пълӕнттӕ нӕм ӕмӕ сӕ хӕст кӕнӕм. Сӕвӕрдтам дзы камерӕтӕ. Музеймӕ лӕвар бацӕуыны фадат ис ветерантӕн, хӕстон цауты архайджытӕн, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн, ӕфсӕддонтӕн, сидзӕр ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты уӕнгтӕн. Пенсионертӕ ӕмӕ студенттӕн билеты аргъ у 30 сомы, скъоладзаутӕн 20 сомы. Уымӕй уӕлдай ма уыдонӕн мӕй иу хатт фадат вӕййы зӕппадзтӕм лӕвар бацӕуынӕн. Цӕгат Ирыстоны культурон бынты объекттӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны комитеты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Дӕргъӕвсы архитектурон комплексӕн ис федералон нысаниуӕг. Хъахъхъӕнгӕ кӕнӕм зӕппӕдзтӕ, бӕрӕггонд сты бӕстыхайы арӕнтӕ дӕр. Уый нӕ комитетмӕ цы куыст хауы, уый кой кӕнын. Паддзахадӕй хъахъхъӕны ӕхсайӕм азы 35 ӕвдӕм уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Куыд музейы филиал, афтӕ йӕ фенынӕн хъӕуы фидын закъонмӕ гӕсгӕ. Бацӕуӕггаг мысайнаг фидӕныл разы чи нӕу, уыдон та сӕ хъуыды ӕмбарын кӕнынц афтӕ, ома, нӕ фыдӕлты зӕхмӕ бацӕуыны тыххӕй уӕлдайдӕр уӕлмӕрдтӕм цӕмӕ хъуамӕ фидӕм. Бӕстыхаймӕ цӕстдард кӕй ис, йӕ алфӕмблай зылд ӕмӕ сыгъдӕг кӕй у, уый дӕр адӕм ӕнӕуынгӕ не сты. Зӕппадзты бахизӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразын, музейы къӕсӕртӕ саив кӕнын, бӕстыхай кауӕй сыхгӕнын ӕмӕ фӕндаг асфальтӕй бамбӕрзын, цӕмӕй рыг ма хӕсса. Уыдон сты Национ музейы фидӕны пълӕнттӕ. Мысайнаг ныууадзын се ппӕты нӕ фӕфӕнды, бӕстыхай зылд кӕй хъуамӕ уа, уый та иууылдӕр ӕмбарынц. Биджелты Бертӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.